それでは2023年1月14日の礼拝を始めていきます。皆さんご起立ください。賛美歌の539番を賛美していきましょう。中方の方にあります賛美歌539番、雨つき届いてです。それではそのままの姿勢で聖書購読の方に移っていきたいと思います。今日の聖書の箇所はローマ書14章18から23になります。私の方で18、20、皆さんの方で19、21と購読していきましょう。それではローマ14の18。このようにキリストに仕える人は神に喜ばれ、また人々にも認められるのです。そういうわけですから、私たちは平和に役立つことと、お互いの霊的成長に役立つことを追い求めましょう。食べ物のことで神の御業を破壊してはいけません。すべてのものは清いのです。しかし、それを食べて人につまずきを与えるような人の場合は悪いのです。肉を食べず、ブドウ酒を飲まず、その他兄弟のつまずきになることをしないのは良いことなのです。あなたの持っている信仰は神の御前で、それを自分の信仰として保ちなさい。自分が良いと認められていることによって裁かれない人は幸福です。しかし、疑いを感じる人が食べるなら罪に定められるが、なぜならそれが信仰から出ていないからです。信仰から出ていないことは皆罪です。アーメン。お答えください。それでは聖歌の483番、我は主にあげたの詩を賛美していきましょう。聖歌の483番です。Hallelujah.
それではお祈りを RC 兄弟お願いします。Hallelujah. Yes, Lord, Heavenly Father, God, salamat o Lord sa araw na ito. Muli Lord, Ika'y maghahari, patuloy na mamumuna sa aming mga buhay. Salamat o Lord sa puso Lord na tinawag mo, ng makarating dito, iningatan mo, Lord, ikaw ay makatagpo namin sa lugar na ito. Salamat o Lord, sa gagamitin mo sa umalang ito, sa pagbibigay ng iyong mga salita o Lord. At Lord, ay patuloy mo, uuhaw at hanapin yung presensya mo sa aming buhay. Makakatagpo ka namin, Lord, napupunin ng aming puso ng iyong mga salita at ng pag-ibig. Salamat o Lord sa bawat araw ng aming buhay na patuloy yung pinakasutin na kami mahina, kami ay maliit, kami ay madumi. Dahil makikita dito yung liwanag mo, yung kalakihan mo, yung kabutihan mo, yung kapangyarihan mo sa aming mga buhay. Magliliwanag din kami para sa iyong pangalan. Salamat o Lord, na dakila ka sa aming buhay, patuloy yung binabago yung aming puso. Na maging daan din kami para gamitin mo sa ibang mga tao, para makabalik sa iyo, para nakilala ka sa kanyang mga buhay. Ginapalimuan sa kapagligtas. Salamat o Lord sa katagumpayan ng araw na ito, na maranasan ka namin, maunawaan ang pag-ibig mo, maunawaan namin yung katakitaan sa mga buhay. Sa pagpapala o Lord, ibinibigay mo sa amin, ay magamit namin upang maitaas namin ang iyong pangalan sa aming mga buhay. Salamat o Lord, ikaw, ipatuloy namin, tinitingala, pinasalamatan at pinakakila sa aming mga buhay. Patuloy mo lamang Lord kami, turuan mo pakumbaga para ikaw maitaas sa aming mga buhay. Sa iyong mataas papuri, para malapagsambahan. Please, my name we pray. Amen.それでは、引き続き聖歌の229番「驚くばかりの王さん」にしていきましょう。聖歌の229番です。「
それでは、最後の漢字ですが、私の願い、This is my desire を、日本語で1回、英語で2回と2.5回、賛じていきましょう。「
を前の姉妹、返信をジェクター姉妹、メッセージをザカリ教師にお願いします。今日の聖書の箇所は伝道者の書3章1から8になります。よろしくお願いします。今日の聖書の箇所は伝道者の書3章1節から8節です。天の下では何事にも定まった時期があり、すべての営みには時がある。生まれるのに時があり、死ぬのに時がある。植えるのに時があり、植えたものを引き抜くのに時がある。殺すのに時がある。増やすのに時がある。崩すのに時がある。立てるのに時がある。泣くのに時がある。微笑むのに時がある。嘆くのに時があり、踊るのに時がある。石を投げ捨てるのに時があり、石を集めるのに時がある。高揚するのに時があり、高揚をやめるのに時がある。探すのに時があり、失うのに時がある。保つのに時があり、投げ捨てるのに時がある。引き裂くのに時があり、縫い合わせるのに時がある。黙っているのに時があり、話をするのに時がある。愛するのに時があり、憎むのに時がある。戦うのに時があり、和睦するのに時がある。Good morning po sa ating lahat. Ako po ay napupulit ng pakasalamat at maghahandog po ng away para sa ating Panginoon. May babasahin po ako na verse sa Exodus chapter 14, verse 14. The Lord shall fight for you and you shall hold your peace. The Lord will intercede on behalf and fight your battles. We just have to hold our peace and let Him be the Almighty, all-knowing, powerful, supreme Father. Yung title po na kakantayin ko is The Battle Belongs. Yeah.
the shadow, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. Almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. Almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. So when I fight on my knees with my hands lifted high. Oh God, the battle belongs to you. And every fear I lay at your feet. I sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. Oh God, the battle belongs to you. Amen. Good morning po, sa bawat isa. So God is good? And all the time? God is good. Amen. So before we start, I would like to thank Pastor Kenjo and of course God sa opportunity na binigay nila sa akin. それではいつでも神様は素晴らしい方であります。そして今日は私を用いられることを感謝して今健二先生やこの二川教会に心から感謝申し上げます。 So actually may lang po ako, may request lang po ako na magte-testimony po ako kahit saglit lang po. 少しだけ証をさせてください。 So I'm apologizing for taking some time po sa our sermon for today. Sana po maunawaan. そして少しこのメッセージの時間が少し短くなる分すいませんけどご理解お願いします。 Okay. So ready na po ba kayo marinig ang story of my life? Charot. 少し証をさせてくださいと。 Okay, so on August 13 of 2013, my sister and I had finally been able to experience Japan in the flesh. 2013年に私と妹はやっと来日することができました。 I couldn't believe that I was in a different country. I was both excited and scared. I was happy because being separated from my parents for a year was rough for someone young. そして本当にお父さんお母さんと離れた生活を1年来ないですね。本当にまさか本当にこの日本に来れるとは思ってなかったし、その恐れとその心配はいっぱいでした。 Especially since we didn't have any older brothers or sisters. Therefore, I had to be there for my sister. そして私が一番お兄さんということで妹のために私はフィリピンにいる必要があったんです。 My parents did their best to provide for our needs. Although they're not perfect, they are the best parents that we could ask for. 私の両親はもちろん完璧な人間ではありませんけれども、できる範囲に私たちにいろんなものを備えてくださいました。 We truly love them for who they are. 私は本当に彼らをすごく心から尊敬しています。 2013, 2014, and 2015 were the times that our parents experienced public criticism, and it wasn't for what they did, but it was because of what we did. そして実はその2013年から2014年、2015年の間に私の両親はこの評判が悪くなったんですね。彼らのせいではないですね。私たち子供のせいで
評判が悪くなったんです。 We didn't excel in any of our classes, we didn't do well in any of our ministries, and we didn't make them feel loved or respected. その3年間、私たちは学校でもうまく成績も良くなく、そして実に教会の生活も自分たちは真面目に子どもたちはやっていなく、本当に自分たちのせいなんですけれども、親にそのように迷惑をかけてしまった年でありました。 So iniisip nyo po yung mga PK o yung mga pastor's kid ay mga banal, pero normal lang po kami mga tao tulad ninyo. そしてやっぱり牧師先生の子供ということで、やっぱり聖なるものの子供ということで、レッテルが貼られて何か特別のように思っていた人からもそのような批判を受けました。 We cannot say anything other than we are truly sorry. それに対しては心から親には申し訳ないと思っています。 So I personally cannot really understand Japanese during those times. Therefore, the translator for our school kept on mocking me and my parents. そしてその時の通訳の方もやっぱり何もあまりサポートをしてくれなく、そして私としても私と妹も日本語が全く理解できなかったので、本当にすごく辛い時期でした。 Sabi po ng translator sa school namin na hindi po ako sa Kopo, kundi sa Kupo. 忘れもしない高校ではなくて、その同じようにダジャレなんですけど、高校ではなくてクコ、あなたは爪行きだと言ってたんですね。 I felt sorry for my parents and thought that I was useless and worthless. その間は私は本当にもう何の役に立たない、役立たずのものでした。 But by God's grace, in April of 2017, I entered a new chapter of my life, which is studying in Tagashikopo. そして私は2017年に新しい人生の幕開けとして私は高校の生活を始めました。 I met new friends, new teachers, and of course you all know yung ex ko. They were the ones who made my Coco days bearable and enjoyable. 私のもちろん親もそうですし、新しい先生、新しい友達、クラスメート、そして実は前の私の彼女もそこで出会いました。 They made exams fun kasi nagpapataasan kami kahit yung mga score namin ay lapit-lapit 20. 本当に20ぐらいの差しかないのに、私は元カノになるんですけど、2人でそのテストの点数を競い合っていたんです。 They made the classes enjoyable and not boring. They made the new chapter of my life a memorable one. でやっぱりそれらの仲間たちによって私のクラスはとても楽しい思い出となりました。 Although they are unbelievers, they respected God because of what they see in me, and I thank God for that. 私の高校生活はある意味充実はできたんです。そしてその中でももちろん神様を知らない人はいたんですけれども、神様に栄光を返しますが、私を通じて神様のことをリスペクトをしていたように思います。 Na despite na kung dati, kung magsasama-sama sila, ang nasarapan nila ay beer. Nang dumating ako sa buhay nilang nasarapan namin lemon tea. そして私の仲間の友達たちは実は前までは私と友達、私がつるむ前は何か寄り合いがあるとビールを真ん中に置いて彼らはこのように言ってられたんですけども、私が仲間に入った時にはレモンジュースっていうふうに変わっていったんですね。 Pero hindi ko po alam kung wala ako doon. Siguro bumabalik sila sa dati nilang landas. でもその友達も今はあまりちょっと付き合いがないので分からないんですけれども、今は私もあまり彼らとコミュニケーションがなくてですね、もしかしたらまたビールが真ん中にあるんじゃないかなと心配になります。 2017, 2018, 2019, and 2020, these were my most memorable years as a student here in Japan. そうですね、2017年から2020年度、それが私の高校生活であって、それが私の最も思い出深い期間となりました。 2021, I officially enrolled in a seminar school, not just an ordinary seminar school, but in a famous seminar school called Phibias College of Bible. そして私は2022年にですね、今度フィビアスって言って、2020年にそのフィビアスって言って、ただのセミナー学校、進学校ではなく、結構有名で、フィリピンの方では有名で、なかなかそのレベルの高い大学に入学することができました。 Although online lang siya, there I met some of the most wholesomest people that I know. そしてオンラインでの大学生活が始まったわけなんですけれども、それでも私は今まで会ったことのない素晴らしい人と出会うことができたんです。 Na iba talaga yung pakiramdam pag yung mga classmate mo o yung nasa paligid mo ay mga kapatid mo kay Kristo. 初めて思ったんです。本当に初めてこのように、兄弟姉妹、神様への姉妹兄弟とこの学ぶ
っていうのは本当に違うなっていうのが私は実感したんです。Na in-encourage nila ako, na they remind me and they give me advice in times na kailangan ko. 私が必要な時にはいろんな励ましとアドバイスをくださったんです。 So doon ko po nakilala yung mga so called ate ko na andyan todong support na nangihingi ng link. Sabi ko, kasunod ko na lang ibibigay. そして私のいろんなノートとかいろんな助けてくれるまだ姉貴肌の人も見つけて、リンクをくださいとか言ってくるんですけれども、私はまだそれはまだ彼女とそこまではつながっていません。 And I thank God for this opportunity that He bestowed upon me. Also there I met my professors who teach us more things about the scripture, how we interpret it, and what are the things we should be careful of. そしてその中で素晴らしい教授とも出会い、彼らが私たちがただ聖書を読むだけではなくて、聖書の読むポイントを本当の意味でこの吟味するポイントを教授を通して教えてくださいました。 The languages Greek and soon Hebrew, principles of teaching, purpose of communication, business proposal, communication, and more. God is indeed sovereign. そして神様が本当に家庭を通して今いろんなカリキュラム的な話をしたんですけれども、そのビジネス提案からいろんな倫理から始まって本当にそのプロセスを聖書を通して教えてくれるそんな授業があります。 And now 2023 I'll be entering a new chapter in my life. After almost a decade of staying here in Japan, I will be leaving you for God knows how long. そして2013年から日本に来ても10年果たしましたけれども、この10年を通して私はまださらなる期待を持ってこの10年を駆け巡ります。 I'm not leaving because of some silly reasons, but because I know that God will train me more in this institute that He brought me to. そして私は自分の力ではなく神様がこの私学校に入学させてくれたということを私は知っているからこそ私は期待をしているんです。 So that in the future, God willing, I will be a leader in our church, and I hope that God will use each one of us for the greater good of His church. そして神様の御心であれば私がいつかは教会のリーダーとなって神様の栄光のために全ての働きを私は実践していきたいと心から思っています。 And that we will continue to act as lights and salt in this wicked world. I will be praying for you all. But before I end, please pray for me, and I only have a couple of prayer requests. そして私はこれからもこの地上の父となって師匠となって私は本当に人生を過ごしていきたいと思っています。そのために皆さんお祈りください。 The number one is yung protection ko. 10 years na nandito ako, hindi ko na po alam kung paano mag-commute. Bahay namin sa Cavite, school ko sa Valenzuela, so malayo. そして実はまた来年本当にまたオンラインがなくなってですね、本当に日本から離れて実際にフィリピンに帰る必要が出てきましたけれども、まずはその保護っていうのは遠いんですね。私の今の実家とその学校の距離が。 Knowledge is some understanding, syempre sa pag-aaral, not just lang ng mga salita, but also yung mga ibang language and ibang mga subjects. そして今進学校だと日本語とか、英語だけではなくヘブル語とかギリシャ語とかも言ってましたけれども、いろんな言語の学びもありますから、私はその進学校のカリキュラムに入っているので、それを引き続き神様からの知識をもらってなんとか理解をできるようにお祈りください。 So spiritual maturity and maturity na din po, pinaka-need ko po siguro as of now. そして人間としての成熟、霊的な成熟、これもお祈りください。 So, ayun lang po, and I give everything back to God, knowing na I wouldn't be here if wala po siya sa akin. そして全てそれが証となりますけれども、私も神様の本当にこの恵みじゃなければここに立っていませんし、全てこれからも神様のために栄光を返したいと思います。 Nag-testimony po ako kasi sakto po yung aking title for today, and it's called Perfect Time. Please open your Bibles with me in Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 8. そして証し会をしたのは、私がこの証しをするパーフェクトなタイミング、今日の大タイトルでもあるけど、完璧な時期ということで、皆さんどうか私と一緒に今日の聖書箇所の伝道者の書の3から1から8をお開きください。 So supposedly po, dapat ang aking tatalakayan for today is 1 to 8, but kinausap din po ako ni Pastor Louie na mag-mensahe din po ako doon sa Iwata sa last Sunday ko and last day ko dito sa Japan. So ngayon po, nahati po.
Kaya hanggang verse 4 lang po ko dito, verse 4 hanggang 8 naman po sa Tuwata. そうですね。ということで、本来ならば伝道者の書の3章の1から8なんですけれども、私がもう今月末で日本を出しますので、その最後の岩田のその礼拝ありますよね、月末の、そこにもメッセージをしてくださいとルイ牧師に言われたので、そのために今日のメッセージ箇所半分で、半分はその私の最後の誰かつ前の日曜日にメッセージを送りたいと思います。今日はこの半分だけです。 So, manalangin po tayo. その前に皆さんと一緒にお祈りをしたいと思います。 Ama namin makapangyarihan sa lahat. Kami po nagpapasalamat sa araw sa inyo sa amin, Lord God. Thank you po, Lord God, that it is indeed your perfect timing po, Lord God. Nandito po kami lahat, Lord God. 皆さんのおいることを感謝します。 Continue to use us. Continue to use me and Ate Nao and Nami Sensei po to share your word po, Lord God. Guide the both of us, Lord God. Give us knowledge and understanding po, Lord God, that we need po, Lord God. To share your word po, Lord God. Not according to my will and Nami Sensei's will, but according to your will, Lord God. Thank you, Lord God, that you are indeed sovereign, Lord God, that you are omniscient, omnipotent, and omnipresent, Lord God. You are indeed a loving God, a merciful God, and a caring God. Thank you, Lord God, that we know, Lord God, that if it isn't what you have ordained, Lord God, we wouldn't be careful. すべての時にあって、すべてが神がすべてのことを成し遂げてくださっていることを感謝し、イエス・キリストの名前 Thank you, Lord God, that despite us being sometimes unfaithful to you, you continue to be faithful to us. 私たちが弱い時に神様が Kung ano man po ang gagawin po namin, Lord God, you'll never change po, Lord God, because that is 私たち who が you 弱 are. い時にも神様はその愛は変わることがありませんでした。 And guide us po, Lord God, and bless this message po, Lord God, na maging mensahe po namin for not just today, but ito po ipamuhay po namin, Lord God. メッセージを祝福し、一人一人がそのメッセージを通して生きた神 Thank 様 you, を Lord さら God, に we give you back all the す glory and honor and praise in sin, pray, amen and amen. べてをイエス様の名を通してお願いします。アメン。 So perfect time, when we say perfect timing, there are a lot of situations na makakasabi natin perfect timing. For example, umuulan kaninang umaga, tapos na-stress ka na kasi wala kang payo or sila payo mo. Tapos paglabas mo ng pintuan nyo, tumigil ang ulan. Perfect timing kasi saktong alis ka tapos wala ng ulan. そして、パーフェクトタイムとかね、完璧だっていうことがあるんですけれども、例えば先ほど今朝雨が降っていましたね。で雨が降って傘を差そうと思ったら傘がもう壊れていたと。そしてもう自分はもうムカついてイライラして、それでもう玄関を出ようと思ったらピタッと雨が止みました。これがパーフェクトタイムでしょうか。 May need ka, hindi natin alam kung ano yan, spiritual man yan, or, material, or health. Kung ano man yung need mo, tapos in times when you need it the most, biglang binigay ni Lord. Tapos mapapasabi ka na, Lord, thank you sa perfect time na binigay niya po itong hinihingi ko sa inyo. そしてパーフェクトタイムもしかしたら皆さんの中では本当に欲しかったものが本当に欲しい時期にパッと手に入れた。これがパーフェクトタイムでしょうか。 God is indeed omniscient and omnipotent, that yung lahat na nangyari, it's written in His perfect time. Nang tayo na nakita ang magulang natin, yung panganakan nila, yung nag-propose yung mga tatay natin, and yung kasal day nila, and ang day na when we were conceived, tapos ang pinanganak tayo, lahat po yan nakasulat sa perfect timing ng ating Ama. 今日はそのパーフェクトタイムという題名なんですけれども、実はこの世界、この万物っていうのは神様の許可なしではありえない。神様の許可、神様が許さなければそれらの全てのことは起こりえないということを皆さんに実況してほしいですね。例えば本当にこのお父さんお母さんが生まれた日も、お父さんお母さんが結婚した日も、私たちが生まれた時も、全て自分のタイミングではなくて神様の万物の神様のパーフェクトなタイミングのその意図で行っていることを実感してほしいですね。 You might be saying na yung bagay na meron ako dahil sa hard work ko to. Pero hindi po yun. 皆さん時には自分が何か手に入れたものは自分が頑張ったからこれは手に入れたんだと思うかもしれませんが違うんです。 Well, may part ka doon sa sa hard work mo, pero I believe if it isn't the will of God, hindi mo makukuha ito.
だから確かにあなたは努力をしたんだけれども、神様がもしあなたの努力を叶わせようと思わなかったならば、それは手に入れることは絶対なかったはずなんです。From your car, to your house, to your degrees, or degree, kung ano man ang meron ka ngayon, lahat po yan nakasulat sa God's perfect time. あなたの車も家も卒業証書も全て神様のパーフェクトタイミングで成就された。これが真実なんですね。God planned this day to happen. Alam niya na po to. Ito na po ang plinano niya. This is what He ordained to happen. That's why we cannot say na aksidente tayo napunta dito. Kasi dinala talaga tayo dito ng ating Diyos. たとえ今日この日、1月15日ですけれども、これはたまたま私がここにいるではないんですね。もう神様の本当にこの脳裏、神様のご計画の中、万物の神様のこのカレンダーの中には、皆さん一人一人がここに来る、もうそれは完璧に神様がご存知であって、神様のパーフェクトなタイミングなのです。Amen po ba? 雨でしょうか？ Okay, so next slide po. Pastor. So Ecclesiastes, hirap talaga banggitin minsan, no? Nakakabulol. So Ecclesiastes, yung author po nito ay na-mention na sa chapter 1, verse 1, but hindi po siya fully revealed kung sino siya. Nakasulat lang po dito, babasahin ko po sa Tagalog version. Ito ang mga pangusap ng mga ngaral, ang anak ni David na hari ng Israel. That's why marami nga po nag-argue na si King Solomon ito dahil sa huling sentence na hari ng Israel. 実はこの伝道者の書、英語でも私も発音できないぐらい難しいんですけれども、それでただその作者、筆者というのは誰かというのは完璧に書かれています。ただ伝道者の書の一節ではエルサレムでの王、ダビデの王、伝道者の言葉と書いてあるように、これはエルサレムの王っていうところで皆さんはダビデではないかというふうに言っています。サムエルではないかと言っています。So yun po, no, yung Ecclesiastes was the word of this so-called preacher or teacher. 大事なことは伝道者の言葉なんですね。But since di po talaga sinabi ng scripture kung sino ang nagsulat, and marami lang ang mga theologians or historians ang nagsasabi na si ganito, si ganyan. Wala tayong magagawa kasi hindi po talaga isulat. そうです。確かにいろんな議論もされていますが、ただ事実誰かというのは書かれていない。それはただ紛れもない事実であって確信できることなんです。Here po in Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 8, ang nakasulat po sa verse 1, for everything there is a season and a time for every matter under heaven. Here we can see that having pursued yung every life vanity in his reach and discovering that none of life's pleasure satisfies him, the author na concentrates the divine aspect doon sa considering God's perfect timing. これは伝道者の書の3章の一節では、天の下では何事にも定まった時期があり、すべての営みには時期があると書いてありますけれども、これは誰に対しての時期があると言っているのは、それは神様にとっての時なんですね。Not only that God had made everything beforehand, so we all know kung paano nagawa yung mundo, yung universe, so huli na yung tao, ang pahinga. Then, because God is sovereign, He is in the past, present, and future. ただ私たち神様がどのように創造をこの全てをしたのかはよくしていますけれども、ただ大事なことは神様は昔いて、現在もいて、将来もいてくださる方であることです。Siguro as of now, natatakot pa rin tayo sa kinabukasan kasi we don't know what will happen tomorrow. 時には私たちは将来私はどうなるんだろうかと不安に思うことはあるかもしれません。 Pero ito lang po ang masasabi ko, brothers and sisters in Christ. Do not worry, because God is in control. ただ皆さんに言わせてください。将来のことは不安に思うかもしれませんが、心配は無用です。すべては神様の御手にあるからです。 Amen po ba? 雨でしょうか？ So I remember having this discussion with my, was it theism? Yung theology? Yeah, I think it was yung theology class namin. Tinanong ang aming professor if, since God is omnipresent, omniscient, and omnipotent, so paano siya sa timeline natin?
Is He in the past, or is He in the future, or is He in the present with us? そしてその私の進学の教科だと思うんですけれども、このオムニシエント、オムニプレゼントという神様というのは、この時期がない、この時期に関係ない、時間軸ではない、とらわれない神様であるから、じゃあどこから彼は私を見ているの、私たちを見ているんでしょうかと、その議論をしたんですね。Ang sagot ng aming professor ay yes, yes, and yes. そして教授が言うんですね。そうなんです、そうなんです、そうなんですと。He is in the past, He is in the present, and He is in our future. そうなんです。時間軸にとらわれないこの神様、本当にそれさえもとらわれない、そんなことができない、そんな神様ですから、過去にも行って今でもつながってて、将来にもいるんですよと。And us being finite beings, we cannot truly comprehend or understand yung magnificent work of God. Kahit ano po ang gawin natin, hindi po talaga natin maintindihan yung mga certain things unless God revealed it to us. そして本当にこの神様のこの知識なしでは、この神様の恵みもこの時間にとらわれない神様の存在も全ても実は神様が私たちに悟らさなければ、私たちは実はそれも理解することもできないんですよね。Amen po ba? アーメンでしょうか。 So when the author of Ecclesiastes mentioned everything, it literally means everything. そしてここでは何事にも定まった時期って言ったら何事もなんですよ。So a certain time appointed by God Himself for its being in continuance with no human wisdom or providence can alter or change yung meron ngayon. そしてこの神様の存在というのはもう人間の力や人間の本当に努力では変えられないことであって、これは今にもまさに存在しているんですね。Can someone please read Ecclesiastes chapter 3 verse 11? そしてどなたか伝道書の書の3章の11節を読んでいただけますか。Si Maisa ba? Ang babasa? Ang danay. Okay. He has made everything beautiful in His time. He has also set eternity in the human heart. Yet no one can fathom what God has done from beginning to end. 神のなさることは全ての時にかなって美しい。神はまた人の心に永遠を与えられた。しかし人は神が行われる見業を初めから終わりまで見極めることはできない。Yun na po na Ecclesiastes chapter 3 verse 11. Amen po ba? すごい素敵な箇所ですよね。素晴らしい聖書箇所ですよね。He has made everything beautiful in its time. 神様は全てをですよ。神様がこの本当に叶うことは美しいんですね。Ponder on that, brothers and sisters in Christ. The reason why is that the world is constantly changing. Hindi po nananatili yung panahon natin ngayon. Araw-araw pong nag-change to. It doesn't stay at a certain time or a date. It changes second by second, hour by hour, and day by day. で、これも皆さん、もちろん分かっていることですけれども、もう 0.001 秒たりとも止まることがないですよね、時間。もうずっともう今この瞬間もうすでに時間は過ぎ去っているんです。Dito nga po sa Japan, time is gold. 時は金なりって言葉もありますが、 So therefore it is truly fitting to say that everything in this world has its perfect time because that is what God has ordained to happen. Ayun po ang inordain ng ating Panginoon na mangyari. Di po siya aksidente na dadating na lang sa atin, kundi ayun ang perfect timing ng ating Panginoon. この神様の時間軸で言えば、本当に私たちがたまたまここに来た、たまたまここにいると、たまたまこれが叶ったと思うかもしれないですけども、実は神様のその私たちのが全く把握できないその神様での時間軸から考えれば、それがぴったりであるんですね。And no one, as in no one can change what He had planned to happen. Because He is in control, He is powerful, He is magnificent, and because He is sovereign. Amen. そして皆さんには確信してほしいのが、理解してほしいのが、誰にでも神様の合計学を止めることはできない。神様は全てのことがなされる、全ての力があり、彼は全てを
本当に収めることができる神様であるから、神様のこの試み、神様の意図で全てが行っているんです。 So lahat po ng nangyari sa atin or mangyayari sa atin, nakasulat na po yan ang mangyayari sa atin. だから皆さんが日々経験していることは、神様がすでにご計画された結果であることなんですね。 That is why it's better to leave everything sa kamay ng ating Panginoon. Amen po ba? だから神様の御手に委ねることが一番楽なんですよ。 So, actually, I was not disappointed, but I was sad nang natanggap ko nga yung letter na I was denied doon sa request namin na magstay ako until August para ayusin yung mga papeles ko. Pero wala tayong magagawa. Ito talaga yung pinano ng ating Panginoon na mangyari. Wala naman ako masabi kundi if it is His will, then let His will be done. 実は今回の大学行きの話で、やっぱりオンラインからこの切り替えるということで、フェイスとフェイスで切り替えると、実は8月ぐらいまで入れますかと、ちょっといろんな手続きとか書類の関係でとは一応申し込みはしたんですけれども、叶えられなかったんで、それは却下されました。少し寂しかったです。 So, ito nga po yung sinasabi na we should not try to hold on sa past natin or rush towards a future, but appreciate yung present na meron tayo ngayon. でまさに私も自分の希望は8月です。でも神様の今のいろんなやっていろいろ手続きをして申請したけど、いやもうすぐ来な、すぐフィリピンに帰らないといけない、そういうことでやっぱり自分のタイミングではなくて、やっぱりこれは神様の御心なんだと受け入れることの方が賢明ですよね。 Perfect timing din na tinawagan ako ni Pastor Kenjo na sinabihan ako last week na magmensahe this week. で驚いたことに、私がその通達で、いやもうダメだと、もうやっぱり実際授業は受けないといけないとっていうことの時に、ケイジ先生から電話があって、そのメッセージの話があったのでは、やっぱり全てを神様がもうタイミングなんだなと、全て神様がこの私の時間、私のこの人生の時間を神様が支配されているんだなということを実感しました。Bye bye. Propose na lang ako sa Friday, inditin ko na lang kayo. もう本当にもうバイバイですね。 So yeah, so this verse reminds us that everything happens for a reason. And yung just as a season changes to bring new growth and renewal, so to do yung mga different stages sa ating buhay. Hindi yung buhay, yung stage po natin sa buhay, hindi lang po siya normal, tapos biglang easy, biglang hard. Papalit po yan. で今まさに私が思っていたよりスムーズな時期は8月であって、でもやっぱり神様の一番の素晴らしい神様の計画の時期は違う。やっぱ時々自分の時期ではない、自分で思っていた時期ではないので加速をしたり、たまにスローダウンをしたりと、本当にその時期によって自分も対応していく必要も出てきますね。 So we may not understand yung meaning or yung purpose ng nangyari na events or situations, but always remember that there's a reason behind it. 時にはその自分が思っていないタイミングでといろんなことが起こります。自分では思っていない、願っていない時にいろんなことが起こりますけれども、ただ確信できることは、これは神様のタイミングである、神様の時間であるということを確信して受け入れることが重要なんです。 Kung ano man ang mangyari sa atin, may plano ng Panginoon doon. すべてのことには理由がある。神様がすべてのことには計画があることなんです。 Either for you to realize kung gaano siya kapangyarihan, or gaano siya ka-loving, or gaano siya ka-forgiving. そしてその時にあなたが従う時に神様がどれだけ愛の深い方か、どれだけ許せる方か、どんなに偉大な方か、それにあなたが本当に従って確信していく時にそれを発見することができるんです。 So, sa kamay na po ng ating Panginoon yan. Wala na po tayong magagawa, wala tayong magagawa. Kahit ibigay po natin ang meron tayo ngayon. Kung ayun po ang plinano ng God, hindi na po natin mababago yun. だから自分の中ではいやこのタイミングじゃないと思ったとしても、もう
あなたはもうもがいてももがいても神様の計画に叶えられません。だから受け入れる、それは変えられなくて、全て神様がいい方向へとこれを導いてくださるんだと確信していくことができるんです。 So brothers and sisters in Christ, whatever you are going through right now, disappointment man yan, loss of a loved one, loss of a career, loss of a job, loss of a pet, stress, sadness, worries, and any of those painful things, we will experience that talaga as human beings. Always remember that there is a season for that. And not because nangyayari sa'yo yan, ganun ang buhay mo. Kung may kasabihan nga, it's not a bad life, it's a bad day. そしてだから皆さんも今いろんなことで悩んで、なんでこれがないとか、この時期ではなんでまだ成功に至っていない、なんでまた失敗した、なんで仕事がなくなったんだ、病気になったんだとか、いろんなことでなんでこれが起こったんだと思うかもしれませんけれども、いや、それは神様の本当にかなった時期であることを確信してですね、本当にたまたま悪い日だったと、たまたまその神様の時間に来ればこれがあなたは経験する時だったことだって、いつかはまた必ずそれがまた変わるんだってことを皆さん思ってください。 And there will be a time, in God's perfect time, that you will get through it. Because He is loving, He is sovereign, He will help you, and He will guide you through that. で大事なことは、この悲しみやこの失敗にあなたが溺れることなくですね、本当にこれで自分が持っていかれないようにするではなく、神様の力を通して今の苦難や今の苦しみ、今のいろんな悲しみ、いろんな病気をもう神様と共にあなたが本当に戦ってですね、それを乗り越えていくならば、必ずその時にはもっと素晴らしい、あなたが期待していなかったものがあなたは経験をするんです。Ecclesiastes chapter 3 verse 2 says, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to pluck up what is planted. そして伝道者の書の3章の2節には、生まれる時があり、死ぬの時がある、植えるの時があり、植えたものを引き抜くのに時がある。 Just like what God had ordained for us to be born, He to ordain when we will die. 私も生まれるのに神様が時が与えてくださったと同時に、死ぬ時にも私は神様がそれを計画はもうあるんです。 Who knows kung hanggang kailan tayo mabubuhay dito sa mundo. Baka malay nyo, isa sa atin, hanggang 200 years old pa kaya. いつまで生きていくことは分かりません。もしかしたら200年、一人ぐらいこの中では200年いっちゃうかもしれませんよ。 Eh, kung ayun naman talaga ang plinano ng ating Panginoon, may magagawa ba tayo? Wala naman, di ba? でも神様が、いや、この人は200年生きるんだって、神様の御心ならば、それは絶対200年生きりますよね。Amen po ba? Amen. Tatawa-tawa kayo, kala nyo, nag-joke ako, pero totoo yun. What if isa sa atin dito hanggang 200 years na yung binigyan ng ating Panginoon? Naman, mas dito Ben daw po. Oh. Imposible po ba sa ating Panginoon? Hindi. Hindi, di ba? Okay. だからまあ今皆さんに200年って笑っちゃったけれども、いや冗談じゃないですよと。本当に神様が200年だこの人、ベンさんがさっきベンさんが200年生きるんだって、神様が本当にそれを神様の計画であればそれは生きりますよ。だから神様なんですよ。 And we cannot change yung panahon ng ating kamatayan. Kahit ano man ang bayan natin, kahit ano man ang ibigay natin, our knowledge or understanding man sa mundo, nada, nothing. で、私たちがいくらお金を払ってでもですね、この死ぬ時期になったら死ぬんですよ、全員が。 That's a harsh reality of life. これがまあもしかしたら悲しい現実かもしれません。 Nang pinanganak tayo, may mga sarili tayong time na pinanganak, di ba? Like specific time, specific date. Ganun din po tayo pag mamatay, may specific time, specific date. 例えば私たちが誕生日は何年の何月何日何時と書いてあるように、死ぬ時にも書いてありますよね。何年の何月の何日にこの人は亡くなったと。 As Christians, since maikli lang naman ang buhay, wala tayong magagawa kundi ang mamuhay at magpagamit kay Kristo. そして私たちクリスチャンとしては人生はそう長くないって分かるならば、どうかこの命をくださった神様が崇められるような人生を
来ることを願うんですね。 So tulad nga po sabi ni Charles Spurgeon, time is short, eternity is long. It is only reasonable that in short life we live in light of eternity. ね、本当にこの、時間っていうのは短く、でも永遠は長いと。だから私たちがこの短い人生によって生きるのではなく、この永遠の命に永遠という光を通して生きていくことが合理的であろうというふうに書いてあります。 Yes, time is indeed short. That's why yung every second na nakalipas, na nagsasalita ako, we cannot get it back. Yung mga minuto, yung mga oras, yung mga, sabi natin, pagiging lazy niya sa bahay, sorry po, may natamaan, hindi na po natin makukuha yun, or hindi na natin po, like, we cannot get it back. 時間進んでるんですよ。時間は進んで私が今さっき言ったことはもう取り戻せない。もうあの時間はもうない。時間は進んでるってまたさらに進んだと思うことであれば、皆さんもう家とかでももうダラダラしている時間はもう暇はないんですよ。 That is why as Christians we should do things that will show others that we are different from them, that we are indeed lights and salts in this world. そして私たちクリスチャンとしては励むこと、他のクリスチャン、神様を知らない人たちとは違うんですね。我々はこの人生を通して光となって塩となっていくんだという確信を持って生きていくべきなんです。 Eternity is long. He is talking about yung eternal life, either infierno man o langit or heaven. でも永遠は長いですよ。皆さんその永遠の時に皆さん入ったらもう永遠ですからね。 But we all know that we received the eternal life when God gave Jesus to us, and that we are continuously believing in Him. 大事なことはもうクリスチャンとしてあなたは死んでも永遠の神様のもとに行けるんだっていうイエス・キリストを通してもらったんだっていうことはとても素晴らしいことなんです。 We only have a short life. Hindi na po tayo katulad ng mga nasa unang book sa Old Testament na 97 pa lang, ay 97 na nanganak pa din, yung mga ganong mga edad. Tayo 70 na, baluktot na yung likod. Kaya hindi po pahaba ang buhay kundi paikli na. そして本当にこの旧約聖書を見ていきます。70歳でその子供を産んだとか、ね、旧約聖書書いてあります。今は70歳ではもう腰が曲がって背中が曲がってもう全然時間軸っていうのは確かにもう短くなってるんですよね。 We only have short lives, therefore we should live in the light. Because sabi sa 1 John chapter 2 verse 17, the world and its desire pass away, but whoever does the will of God lives forever. そして神様の御心をなす者は永遠の命を得れると書いてあるように、もう本当にもう時期は短いです。皆さんも皆さんの人生はもう短いということを皆さん確信してください。 So we got our affirmation from God Himself, and po ba brothers and sisters in Christ. でそれは神様からのが許可されることであるんですね。 A time to plant and a time to pluck up what is planted. There is planting season and harvest season sa mga nagsasaka sa mga farmers. 植えるのに時があり、植えたものを引き抜くのに時がありますと。 And no man can change that. Kung ano po ang ginawa ng ating Panginoon ay na po yun. Even with modern science ay yung mga technology na meron sila ngayon, man still cannot understand how life begins and how he can conquer death. そしてこれは農家がやることですけれども、神様と同じように神様が行う時、今いろんなもういろんなテクノロジー的にもいろいろ発達していて、いろんなことは確かにもう進んでいますけれども、進化していますけれども、でも実際に人間は実際に神様がどれだけを私たちを創造したこの過程というのは誰にも理解はもうできないんです。一生できないんです。 Neither can he control yung seasons and weathers under creation. He cannot determine the days of the year to plant nor the days to harvest. That this timing is left up to the seasons that only God controls. この植えの時があると同じように、彼らは本当に科学的には
はそのようにこの時期を理解することができませんできるかもしれないですけれども、そのなんでとかその理論とかそのどんな頻度とかそこまでは実はもう人間のこの知識ではもう到底もう調査ができない、もう科学的にそれを判別することはもうできないですね。That is how magnificent the creation of our loving God is. Na even yung mga equipments na meron yung mga scientists ngayon na nakapag-gawa na ng cure for diseases or yung mga sickness, di pa po talaga nila malaman kung saan nag-begin yung life and yung death. Kasi they're being in denial. Nung nakasulat na nga sa Biblia, sa Scripture, they're being in denial pa din na hindi ganun sa evolution talaga yun. 今医療的にも今コロナとかのワクチンとかでいろいろと医療的にもそれいろんなものが発明されていますけれども、でもやっぱり人間の力やその人間の知識によってはいつこの人が生まれていつ死ぬんだっていうそれを確定するものは何もまだ存在していませんよね。Because tayo mga human beings, we are finite beings. Hindi tayo infinite. We are finite beings. Yung knowledge and wisdom and yung understanding natin dito sa universe, limited lang siya. Kung sa computer nga, may mga gigabytes lang yung utak natin. And we cannot comprehend or even try to understand yung mga bagay na hindi pinakita ng ating Panginoon. だから多くの人はこの火星書のいろんなこの箇所を否定してですね、いや絶対わかる、もう私は医療的にも今いろいろと技術的にも発達しているから、これは絶対人間には分かる時が来ると傲慢に言っている時もありますけれども、実はこのところに書いてありますよね。人間には分かりえないんだと、絶対にいつまでもだっても人間には分かりえないんだという事実がもうすでに聖書に書かれています。And the funny thing is, hindi po siya sa ating strength, kundi galing din po ito sa ating Creator. で面白いことにクリスチャンとしてこの神様との生活をやっている時にですね、他の人間、神様のことを知らない、御言葉を知らない人には何のことを言ってるのとか、なんで悟ってるのとか、皆さんにとってはその神様の御言葉を知らない人たちにとっては分からない現実っていうこの人生そのものなんですけれども、でもクリスチャンとしては本当に神様が悟らせてくれると、ああこういうことなんだなと本当に分かる時ってありますので、それがとても不思議です。So have you heard yung saying na you reap what you sow? 何と You reap what you sow. You reap what you sow. それですね、ことわざであなたは自分のやったことを刈り取る時が来るって日本語でもありますよね。刈り取りをするんだと。So it basically means that yung what you plant, or in this case, kung ano ang ginagawa mo sa others, there will be a certain time na anihin mo yan. で刈り取るということで、皆さんが誰かにこれをしたならば、いつかは刈り取ることが刈り取る時期があると。Whether it's good, helpful, or bad, or deceitful, aanihin niyo po yan in a certain time. 皆さんが良いことをしたならば、悪いことをしたならば、騙したならば、あなたが他人のことにしたことに対して、あなたはその報酬を得るんだと。That's why sabi nga sa Galatians chapter 6 verse 9, let us not lose heart in doing good, for in due time we will reap if we do not grow weary. そしてこのガラテヤの6章の9節には、善を行うのに相手はいけません。失敗し過ごせずにいれば、時期が来て刈り取ることになりますと。So yung mensahe ko nga po ng mga nakaraang buwan na, yung a faith without good deeds is a dead faith. Nalala niyo pa po ba yun? 前もその聖書勉強会で話したのが、その良い実際に善を行わないことは信仰がないのと一緒だと言っています。Because even Paul ini-encourage tayo to do good deeds. The reason why hindi po ito yung para magiging reward natin, but para makita yung kabutihan at yung different ng being a Christian sa being an unbeliever. やっぱりこの何かを得よう、これをお返しに欲しいから良いことを行うんではないです。クリスチャンは本当にもう神様すでに良いことをしてくださったので、ここで私たちは善を行うっていうのは、私たちが神様の子供であることをその世の中に示すために我々は善を行うんですね。
Yung isang rule nga po sa evangelism class namin is build up yung relationship nyo muna, tapos saka mo na siya isa lang sa evangelism. So basically, go do good deeds. Kasi matatandaan po nila yan eh. Ayun po yung mahilig na tandaan ng mga tao, yung mga good deeds na ginagawa ng others sa kanila. Na pag ginawa mo to, ay ito yung tumulong sa kanila nakaraan. Ay ito yung nagbigay sa kanila nakaraan. Ay ito yung ganyan sa kanila nakaraan. Ganon. Kaya if na-build mo yung relationship nyo, tapos nakikita nila anong kinaibahan sa tao na to kaysa sa mga kasama ko sa kaisya, sa school, sa labas. Why is he or she different? そして今その進学校ではどうやってその神様の御言葉を伝えるべきかっていう授業があるんですけれど、その時に関係性をまず築くことですよと。関係性もないのにいきなりこれだではなくて、やっぱり関係性を築くことの大切さをするんですね。そしてそれによってこの人はなんでこんなのにこれでも優しくしてくれる、与えてくれる、何でもお返しを求めずにいいことをしてるんだって分かった時に、その関係性を築くことができるんです。So let us do good deeds towards our, not just our brothers and sisters in Christ, but sa mga nakikita mong nagsa-struggle. Paano mo sila matutulungan? There are countless of ways para matulungan mo sila brothers and sisters in Christ. May nakikita ka na struggle sa grocery. Hindi naman nakakaya, especially if Filipino, di ba, na I need mong help. 小さい善でも良いんです。誰かがスーパーで誰か困っていて助けることがあれば、皆さん善を行う、皆さんが誰かを助けられるチャンスがあれば、どうか意欲的に全力的にこの善を行うチャンスっていうのは喜んでやるべきなんです。May nakita kang sabi natin kapatiran or nasakay siya na nakaupo sa gilid na parang malungkot. Why not approach him or her brothers and sisters in Christ? Tanong mo, are you good? Tapos tanong mo if, he or she is open up sa problema niya. Mali mo, need niya ng kausap. Mali mo, may mga, siyempre mga unbelievers talaga hindi maiiwasan yung isipin na magpapakamatay na lang if yung time nila ay parang hindi na nila kaya. そしてたまたま例えばある場所でその人がこの何か悲しげな顔をしているといった場合には勇気を持って声をかけてどうであるかとかいうのを聞くっていうのもできますよね。なぜならば特に神様を知らない人は自殺さえ考えることができますから。So there are a lot of good deeds na pwede natin magawa, not just sa ating brothers and sisters in Christ, but sa ating mga kaibigan, sa mga taga-kaisa na nakikita natin nakakasalubong, or kahit naman sa labas. Marami tayong pwede magawa na makakatulong sa kanila. だから私たちは機会があるたびに全ての人に対してですよ、信仰の家族だけではなくて全ての人に対してこの善を行いましょう。But a reminder that we should not do this for the reward, but because this is what God wants us to do. Again, read Galatians chapter 6, verse 9. 大事なことは何かお返しをしてほしいという気持ちではなく、神様は私を通して善を行ってほしいんだ、私は神様に従事になるために私は善を行うんだという気持ちで実施することが大事なんですね。Ecclesiastes chapter 3 verse 3, a time to kill and a time to heal, a time to break down and a time to build up. So a time to kill is probably referring to war doon sa verse 8. When Ecclesiastes chapter 3 verse 3 said, a time to kill, hindi po ito yung parang binibigyan tayo ng Panginoon yung, alam niyo po yung movie na Purge? Yes. It's the legalization of healing. Yes. Tama siya, diba? Na may isang certain day na pinapayagan ng US government na pumatay na rin. Na parang okay, sige, ganun. Hindi po ganun ang ibig sabihin sa Ecclesiastes chapter 3 verse 3 そしてこの伝道者の書の3章の3節では殺すのに時があり癒すのに時があるとかありますけれども、これは誰のこのある映画ではある時期だけ殺してもいいというような、時間が定められてお互いが殺人し合う映画があるんですけど、そういうことではありませんよ。So wala po nakasulat sa Biblia na anak pakalipas ang alas 12 ng gabi, pwede kang pumatay ng isang tao. Hindi po ganun na. だから神様がこのあなたが殺してもいいってことではありませんよ。So a time to heal sickness or ano man yan, stress, brokenheartedness, and more. Whatever pain you're currently going through, there will be a time that you will heal from it.
そしてどんなに痛々しいものでも癒される時があるんです。 Yes, it may take time, but it will definitely be healed because our God is a loving God. たまに時間がかかることもありますけれども、でも愛の深い神様がいらっしゃる以上、必ず癒される時があるんです。 Matthew 4:23 says, And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, and preaching the gospel of the kingdom, and healing all manners of sickness and all manner of diseases among the people. There is a time to heal. When Jesus healed these people, it wasn't an accident na nandoon sila. It wasn't an accident na narinig nila na papunta doon si Kristo. It was in God's perfect time. でこのマタイの福音書を読んでいきますと、イエス様が多くの方を癒している時がありましたよね。癒している時がありますけれども、これはどんなところを見たって皆さん、たまたま神様が癒す時にはその人がいたんですよ。だからこれは神様がわざわざその人を探し持ったではなくて、たまたまその人がもうすでにいて、神様はその人たちを癒したと同じように、これは神様が、イエス様がこれらの方々を癒すタイミングでもあったと言えます。Because our God is omniscient, omnipotent, and omnipresent. He has everything planned out in our lives from day one to our last day. So do not worry, brothers and sisters, in Christ, because God is with us. 神様はもう万物の神様である。時間軸もなく、そのいつでもいらっしゃる、何事もできる不可能なのではない神様であるので、皆さん心配はしないでください。May mga times na God will allow a certain thing to break us down. And it will definitely make us question Him if He is even listening or not. And there will be also a time na magtatanong tayo na, God, bakit mo hinayaan na mangyari sa akin ito? で時には、なんでクリスチャンなのに神様はこんなことを許可されるんですかと思ってしまう時がありますよね。 Pero dito, hinatan. でもそれは神様があえて意図的に殺すではなくて、皆さんを崩す時があるってことなんですね。 There will be also a time that God will build you up, even stronger than before. 神様があなたをより強いものとしたいからこそ、あなたを一回崩す必要があるんです。 And it isn't for us to question His power. And it isn't for us to question na why ginawa yun. There is a purpose and there's a reason behind everything na mangyayari sa atin and nangyari sa atin. そしてもし神様があなたの願いを叶わなかった時、あなたに苦しみを与えた時、あなたが自信を崩した時、いつでも何ですかではなくてですね、あ、神様これには理由があるんだってことを信じて、神様があなたをより良い人となるために、あなたがより強い人となるために、より優しい人となるために、時には神様はあなたを崩される時がある。それを信じて生きていくことが必要なんですね。Because our God is a loving God, and that it's all under His perfect time, not our time. だから苦しみさえも痛みさえも神様の愛の中でそれが与えられたならば、それはあなたにとって良いことである。あなたがより素晴らしい人になるため、より優しい人になるため、それを信じてですね、あなたは神様の御心であることを信じて喜んで、それでも賛美を続けることが必要なんですね。So there are a lot of situations in the scripture that show us that the Israelites, yung prophets and yung apostles, also had time to wait. Na hindi po lang lagi sila joy, hindi lang po lagi sila masaya. May time din po na sila umiyak. そして聖書の箇所でも神様の御心を行っている人でも泣いた時がありますよね。Even Jesus wept. イエス様でさえも泣かれました。 So there's a time for everything, brothers and sisters in Christ. だから全ての時には時があります。 Psalms 137 verse 1 says, By the rivers of Babylon we sat and wept when we remembered Zion. Proof na even the Israelites cried. Na they wept. Not because they were handpicked by God, not because they were the chosen nation by God. Lahat na sila ay parang good na. Ano po yun? Ano po yun? Psalms 137 verse 1. Psalm 137. Okay, Psalm, no? Psalm 137. Okay.
Psalm 137. 137 verse 1. 137. 137.137詩編の137の一編ですね。すいません。今その箇所を読んでいます。詩編137編でしたね。詩編137編の一編ですね。ここでもその彼らがこの苦しめていた時があるということを書かれています。Amen po ba? Not every day will be a fun day for us or a fun time for us. Not every day will be joy or happy or exciting for us. There will be a time for us na tayo ay mag-weep. Just like in our situation sa amin ng family, hindi po lagi na happy kami. May mga time po kami na umiiyak, na puro tawa, nalungkot, especially ngayon na I only have a few days left dito sa Japan. There's a time for everything. そしてどこでも皆さんはクリスチャンだからいつでも笑えるって思ってはなりません。時期には私たちの家族でも今経験したように、あとはもう数日しか私は日本におれないことも、そういう直面をした時悲しみますし、いつでも笑っている状態ではないことなんですね。Because that is the circle of life. Not because God is cruel, but because of man's sin. Dahil sa kasalanan ni Adan, tayo naka-experience mga tayo. でもこれは神様がもともと求めていた人生のサイクルではなくて、アダムを通して私たちに罪が入ってこれを経験する必要は出てきたんです。Yes, there will be a time that God will allow things for us to weep or yun, parang umiyak. But God won't allow that na mag-stay ng matagal. Because He ordained that, or He ordained till when yung bagay na yun mananatili sa atin. 大事なことはですね、はい、そうです。たまには神様は悲しみを許可されます。苦しみも病気も許可されるんですけれども、神様を信じ続ける者にはそれには終わりがあるということも確信できるんですよね。それを通してあなたはより何か神様が求めている人になれるように神様はそれを設定してくださったんですね。Isn't God sovereign, brothers and sisters in Christ? 神様は万物の神様ですよね。Everything goes according to His perfect plan. Brothers and sisters in Christ, do not question Him. Why nangyayari sa atin to? Why nangyayari tayo kahapon or bukas or sa susunod? There's a reason for everything. There's a purpose for everything. だから万物の神様、偉大な神様の皆さんが本当に思っているんであれば、何か苦しみがあって失敗があった時になぜですかと言わずに、神様、これには神様の偉大な意義がある、目的がある、意味があるんだということを信じて、本当私たちはこの信仰に邁進していくことができるんです。Tulad na po ng sabi ko na nakaraan, yung sa mga pinag-pray po natin na na-decline or hindi nasasagot natin Panginoon. Ang tanong po, is it the will of God or ayun lang po talaga ang will na gusto niya? そしてお祈りをしたけれども聞かれない。これは神様の本当に御心ですか？それともあなただけの御心ですか？ He is the author of all living things. He is the author of time itself. Therefore, it works because of His sovereignty. It works because it was made by the perfect God. すべて神様には難しいことはありません。神様に不可能なことはありません。神様が本当に願うことであればいつでもできる神様なんです。 Amen po ba? So, ayun lang po yung ating mensahe for today. And again, I thank Pastor Kenjo po for giving me this opportunity. Probably the last na makatayo ko dito sa harapan nyo dito sa Tagawa for this year. So, I wish you all na yung spiritual maturity natin kay Kristo ay hindi pababa, kundi pataas pa. Na I pray po Lord, I pray Lord, lalo na nagpupray na ako sa utak ko. And I pray that God will use us, each and single one of us, for the greater good of His kingdom. そしてこれで私が今年皆さんの前で立つことはこれでもうないですけれども、どうかまた本当に引き続き皆さんで霊的に成長すること、本当に神様の栄光のために生きていくことを心から
から願っています。 And that I pray na pagkabalik ko dito ay andito pa po kayong lahat na nakaupo and mas spiritual matured. Amen. そしてこの私が戻ってくる1年後はここにいる全員がまだここにもいること、そしてただいるだけではなくて霊的にも本当に一回り二回りも成長していることを期待しています。 Because I know that God has a purpose sa ating lahat kung bakit nandito tayo. だから皆さん一人一人には神様の目的があることを忘れないでください。 And it's all under His perfect time. 神様のかなの時に全てが美しいんです。 Amen po ba? はい、いいアメですか？ So manalangin po tayo. それでは最後にお祈りをして終えたいと思います。 Ama namin makapangyarihan sa lahat. 天の神様、 We humbly come into your presence. 振り下って神様の御前にお祈りをします。 Thank you po, Lord God, for this day that you have given to us, that you have given me po, Lord God, to share your word po, Lord God. For the last time here in Tagawa Church po, Lord God. そして今日は私を通してこんな弱い私を通して本当に御言葉を本当に伝えることができたこのチャンスをありがとうございます。 It is indeed your perfect time po, Lord God, na I'm here to share this word of yours po, Lord God. Especially na uwi na po ako this coming 30 po, Lord God. そしてもう30日にはフィリピンに旅立ちますが、その前に本当にこれは神様の御心、タイミングであったことを感謝して本当にありがとうございます。 Thank you po, Lord God, for giving me and Naomi Sensei the knowledge, wisdom, and understanding that we need po, Lord God, to carefully share your word po, Lord God, and according to your will po, Lord God, and not ours. そして今日は本当にザカリーさん、私を通してイエス様、本当に自分たちの思いではなく、一人でも本当に神様の本当に直接な御言葉を聞けることができたことをありがとうございます。 I pray, Lord God, that you will continue to use me and Naomi Sensei, and not just us, po, Lord God, but our also beloved pastors, Pastor Kenjo, Pastor Louie, and even Pastor Romel, po, Lord God, na currently wala po dito. And I also pray po, Lord God, sa mga kapatiran ko po na nandito po, Lord God, na you will continue to use them mightily po, Lord God, for your kingdom's sake. Amen. イエス様、私とここにいる2人、ケンジョ先生も、ルイ牧師も、そしてロベル牧師も、そしてここにいる一人一人を、イエス・キリストの本当に栄光のために豊かに用いてくださるようお願いいたします。 Thank you po, Lord God, that you gave us the affirmation po, Lord God, that even yung mga pinapapray po ng Lord God namin na minsan hindi po na-answered prayer, we all know po, Lord God, that hindi niyo po kasi ito will. そして今日本当にいろんな我々のお祈りが聞かれない時でも、全てはイエス様の御手にあって、イエス様の御心ではないことを本当に気づくことができて感謝します。 Thank you that you have loved us, po, Lord God, till our birth, po, Lord God, and we know that you will continue to love us, po, Lord God, until our death, po, Lord God. 私が神様の本当にこの変わらない愛を与えてくださって、私たちが死ぬまで責任を持って愛してくださる神様に心から感謝します。 Because that is who you are, po, Lord God. You never change, po, Lord God, and you will never change. 神様は本当に永遠の変わらない神様であるからこそ、私は今このように生きることができます。 We love you, Lord God, and we give you back all the glory and honor and praises into your name. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. それではハレルヤマーチの時に行きたいと思いますので、よろしくお願いします。Hallelujah, blessed and awesome.
Tayo po mag-pray. Panginoon na makapangyarihan sa lahat, patuloy po kami nagpupurit ng pagpasalamat, Lord God, sa iyong kabutihan, sa iyong katapatan, Lord God, sa bawat buhay namin. Salamat din, Lord God, sa natapos na gawain mo, sa kaayusan at pamumuna mo, Panginoon. Salamat, Lord God, sa mga salita mo na aming narinig sa umagang ito. Tunay nga po na patuloy mo, Lord, ilagay sa puso ng bawat isa sa amin na gumawa ng mabuti, Panginoon, sa aming kapwa. Tulungan mo po kami, Panginoon, na magiging ilaw sa sanlibutan. Salamat, Lord God, sa katapatan mo, Panginoon, at sa paalala mo sa amin. Salamat din, Lord, sa buhay ng lingkod mo na ginamit mo. Sa kabila, Lord God, ng murang edad niya, Panginoon. Panginoon, ang kanyang buhay ibinigay niya para paglingkuran ka. Amin pong tinataas sa iyo si Sakari, Lord God, sa kanyang pag-uwi sa Pilipinas, na ikaw ang siyang mag-iingat sa kanya. Ikaw, Lord God, ang magbigay ng karunungan sa kanya sa lahat ng bagay na kanyang gagawin. Dahil ito, Lord God, ay ang kalooban mo, Panginoon, sa buhay niya, na paglingkuran ka, O God. Salamat, Panginoon, maraming salamat. Ganon din sa buhay ni Sister Naomi. Maraming salamat, Lord, sa paggamit mo po sa kanya. Amin pong dinadalangin na ikaw ang patuloy na magpala sa buhay niya. Panginoon, itinataas din po namin sa iyo ang nalipong na kaloob. Pagpapalain mo po ito, na magamit pa po ito sa pagpapalawak ng iyong gawain. Salamat sa mga kamay na nagbigay, patuloy mo pagpalain, Lord, ang bawat isa. Sa iyo po namin ibinabalik ang mataas na papuri, mataas na pagsambat parangal sa tayong pangalan mo in Jesus' mighty name. Amen.それでは、唱を賛美しましょう。唱詠を賛美しましょう。お聴きください。願わくは主イエス・キリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の親しい交わりが今日出席されたすべての方々の上に常しえまで豊かにありますように。アーメン。それではご着席ください。これで礼拝を終わりたいと思います。お知らせですが、本日は、掃除を行いますので、できる方は、食堂にお集まりください。So may cleaning po tayo, yung may mga available time pa po after po ng service. Tulong po tayo malinis po dito. あと木曜日の夜に家庭集会を行いますので、また、参加等でお願いします。 So sa mga Bible study po sa mga Japanese, magre-resume na po sila itong Thursday.
新規の方です。そうですね、まだ何もないです。はい。じゃあ、これで、初めて来られた方は So meron po tayong first time po ba for today na nagpunta? Wala pong first time ngayon?ないですね。じゃあ、これで終わります。ハレルヤ。ハレルヤ